alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna, fúnoinna, dini, koumi bái boin beggúnore salam ar dua. Aziya Novemboror 15 tarík, cómbar, 2021. Aziya Dec Bidec TVr programor moidde duwá boro boro hás mehman házir óiye. Ítara beggún loiyóre ekkán hotár uore muzakara óibolla buli añára arzu tamanna goijjí. Toi añárar dunú mehman óilde uggúa añárar hótib sáb, ziba Busidong elakar bazanar sáte taalluk raké, tañre añára ek name hótib sáb hoilé siní, ziba Maulana Kefayetullah Aziz Arkani, ziba hás gorí muarrekhe Arkani hísabe añára eçé siní. Añárar dusra mehman óilde añárar Maulana Abu Muhammad Haris Arkani, añárar muhaddes sáb, iba macállah Fotiyattú faragot hásil gorónor fore lóti, 2007 lóti, de Busidongor elaka ólor moidde, muktalif madrasa ólor moidde hádis córifor doros pec goijjé, hás gorí Muslim córifor doros hoyek bosór lagatar pec goijjé. Yar fore aiyóre Indiyar moidde boro boro jamiyat ólor moidde lagatar hoyek bosór foijjonto hédmot goijjé. Ehón añárar hótib sáb edde muhaddes sáb duní zon miliyóre ekkán madrasar negerani goré, ziyánolla buli onora hás gorí dua goríba. Te aziya añárar dunú mehmanor torfóttu kibáfe añára koumor hon mosolar uore muzakarat gorít fari, ziyánor duara awamor, koumor faida óibo, endilla honó jinis ól, kissú sual asali ba tarar mocora, kimoti mocora ól táile yián Dec Bidec TVr maiddome koumore pec goríyore koumor faida goríbo buli aca gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Wa alaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Jazakumullah khair. Alhamdulillah, añárar mufti sáb huzure añárare aijja huzuror dase Dec Bidec namor TV zibá loiyóre sóinna ókkole beci faida ókkol hásil gorér. Tóile ei programor mazé añárare cámil óibolla ekkán mouka diyé de yíanolla buli añára dilor bútottu mur háiyore cúkuriya ada gorí. Te hálake añára hár programor mazé dekí de mehman zetará aiyé ítarar hañsé sual raká za, juab dase mehman aiyé de ítara de. Te añárar mufti sáb to mezban, kintu aijja yar uldha óibo ze. Cúnke añárar mufti sábor kabiliyot, liyakot, mufti sáb huzuror dase hon hon zagar mazé talim ókkol hásil goijjé, zaga iín saito gile dase siyasi óite, elmi óite, hár etebare borpur mahul ókkol, zen noduwa asé. Toi Fotiyar mazé dase faragot hásil gorónor fore abar efta. Te eçé yó alhamdulillah bout zagar mazé foraiyé. Toi cúnke eén dourot ar eén edara ólor mazé mufti sábor talim taallum óiye de, ze douror mazé dase ulama ókkol siyasot loiyóre taalluk no raké, rakí no fare hoiyóre golot hotá accíl de, híyan dase miti giyói tokriban. Shajaraye mamnu'a buzito. Mana Adom alaihissalamore zen gasor dase gula no háibolla hoóilo, te iyó dase moloi ólore siyasot no moloi ólore siyasot no goríbolla hoó. E dourot mazé dase mufti sábor forafori no óiyo. Cúnke ulama ókkole siyasot goré, siyasot gorón nan ulama ókkolor hók. Nombor awwal hoilé cúrut ulama dase, kintu mosjidor imam no, siyasotor imam. E hotá buzé de, buzá de, dourat de, edarar mazé buzé de. Alhamdulillah, Allah taalar beci cúkuriya. Mufti sáb ze ehón ze halatot añára guzorir, Rohingya ókkol. Bilkhusus Bangladecor mazé asé de, muhaimin ókkol, zetará Rohingya refugee ókkol asé, ítarar tazkara dase ek haza tula za, cúnke ítara beci, ar ítara zulum háiyore mazi koribor mazé aiccé. Toi etolla tarar hotá hoó za, híyanor mani zeçé zeçé Rohingya bahaisiyote refugee asé, ín bekkún murad. Tóile ehón añárar Rohingya ólor torfóttu zetará nomaindegi gorér, Rohingya refugee ókkolore dase baizzot wapes nizor decor mazé loi zai, baizzot ceheri banai, héçe zene budobac gorí fare, oinno manúic ókkol táke de éilla borabori hukuk loi. Híyanor kucíc goróinna ókkol zetará asé, mane lidar ól. Lidar ól, neta ól zetará asé. Ítara de asé beci issá, ze koumolla buli ham gorá zar, e koumottú dure. Ar ítarar tákar ziyán háisiyot asé, ítara tákar háisiyot loi adde, Rohingya ólor tákar háisiyot loiyóre alok. Cúnke Rohingya rifuzi hísabe táke, ítara de asé céheri, American, endilla Londonot táke, Bortaniya, European boniyóre especially ítara aidiyar céheri ókkol. Te ek teki ítara loiyóre honó rabeta nái. Añálla bóli one ham gorón, hoçé goródde one ki goródde ín aññí no zani, hoiyó no fari. Endilla añár dóil kororó bái, añálla ham gorér bole, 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 fúnir. Te endilla nomaindegi yián ki sóhi nomaindegi hoó zaibo? E torika loi ki koum uggwar nomaindegi gorá za? Náki añár ziín wokil ókkol asé, wokalot gorér, añáre hók dibálla, loi dibálla sar, ítarattú añár talor mazé aiyón nan zoruri. Añár dóil rifuzi ó. Tar de asé koumottú nizor lidaran ókkolor uore bórusa ká nái. Te bórusa hoddúr tákon sa, ar e foijjonto de asé beci beci lidar ókkol guzoijjé. Eçe kessú koume kessú lidarore bórusa goijjé, ar kessú koume kessú koumore, ya lidarore de asé bórusa no goré. Ibá ham goróiya waki añára ibáre mani. Ibá eklasor sáñte añára Rohingyalla ham gorédde. Eén hoiyóre mani, eén hoi kessú maincé mainné. Ar kessú maincé no, no, ín fokkor zokkor, ín kessú no, ín tará duan saladde, folana duan, galottú zai nai eri. Tóile e surot halor mazé koum ibáre keéngorí one de asé, hoóidde kisimor wokaloti loiyóre nizor decór mazé izzotor sáñte wafes loizar mazé kamiyab ói faribó buli buzá zaibo. Alhamdulillah, añárar Hotif sáb huzuror sual beci jame mane. Te huzure e hotágan hoitó sádde ki, e koum ibár zará wokalot gorér, endilla ítarar wokalot loiyóre ba endilla ukilot loiyóre koum ibá nizor izzotor sáñte, hókkor sáñte decór maidde wafes ói faribó né no faribó? Duiyán cek, ekkán yián, ar ekkán óilde koum ibár ze ukil ól asé, ei ukil ólor uore hoddúr bórosa goré, no gorédde óile ba ukile zodi muwakkel ólor uore somporko no raké, rakí no farer, en óile rakí kiyá no farer, ki ítara muwakkel zará asé, yáni awam, Rohingya awam ól, zaráre hók dito sar, ítarar uore bórosa gorí kiyá no farer, kiyólla no gorér? E duiyán cek, zodi añára ei hotá iín kéyal gorí sailé, aññí e hotá hoitó saiyum de ki, alhamdulillah, añár zeddúr nakes faham moidde zeddúr aiyér koumor koziya yián, songkot yiánoré dekír, sóñçottu ói ilóte e somosto jinis iínoré kéyal gorír. Aññí foóila ekkán hotá hoitó saiyum de, añárar koumor ziín lidar ól asé, alhamdulillah, Allah taráre jazaye khair douk, behétarin jaza douk. Ítarar moidde mukhlis honnúa, munafik honnúa, yián Allah subhanahu wa taala baade oinno honikka no zane, kiyá honikka dilor malik no. Há, ze asar ól loiyóre koume cók gorér, yián bilkul gorá zade hotá. Asar iín óilde, muwakkel óilde Bangladecór rifuzi kemfor moidde beci zulum sotumor moidde, ukil zará asé ítara aiyacir moidde. Ítara fottek zon tokriban 80 fisod ukil zará asé, lidar ól zará asé, ítara bibinno decór céheri. To koume yián buzít faredde, ítara añárar wokaloti goilleyó, añárare hók loiyóre Bormar moidde fathaibolla saileyó ki ítara zoinna no. Kiyá ítara zaibo de endilla honó ekkán e foijjonto taráttu asar dahá no zar. Ítarar fuain sáindore sailé ítara Bormar tahazib tomuddunottu Bormar báca no zane de beci lidar ól asé, tarar fuain sáin. Toi Bormat zaibolla giya nai, itte Yurop, Amerikar moidde ze torakki yafta dec ólor moidde ítara ceheriyot hásil gorónor fokke, éçe investment gorónor, tejarot gorónor, yián gorónor fokke, ziín sailé koume hotá buzí faredde ítara no zaibo. Asóle koumor yián furafuri sóhi buli yó hoó no zaibo, yián maze moidde bodgumani óit fare. Há, kissú háles, mukhlis lidar ól asé, zará asóle sa, endilla oinno decór moidde ceheriyot fon mani hámaka Bormat no zaibo de yiánor dolil no. Illa Afganistanor wakiyat yar age mazi koribor moidde ba mazi boidor moidde óileyo, ítara yó baire zaiyóre ceheriyot loiyé de asé. baire zaiyóre Afgani ókkol ham gorédde asé, endilla Filistini ókkol asé, ítara éçe zaiyóre ham gorér. Kintu zeéñtte Filistinor moidde kissú mahól boinné, aijjó to fura mahól no bone, endilla Afganistanor moidde kissú mahól boinné, toratori decót goillé ai. Endilla óito fare añárar lidar ókkol zará ham gorér, ítarar moidde honikka zodi mukhlis táke de óile, ítara yó wafes ai zaibo. Há, zará fet falibólla kucíc gorér, endilla nizor feca hísabe oinno maincé hoto ham gorér, ta añáre alhamdulillah lekáforar toufik diyé, añí kissú Ingrazi Tingrazi zani, White House ot de eçe uçe duñri fari, Ingrazi hoit fari, tóile añí ekkán gorí, en hoiyóre kissú gorédde asé, étolla bóli koumoré age añí e hotá hoiyúm de ki, endilla kissú manúicor munafekana giya loiyóre, wokalot loiyóre, tuáñra fottek koumor lidar zará asé, ítarar uore no óiyo. Arekkán hotá óilde de, koumor wokil zará asé, yáni lidar ókkol zará asé, zuama zará asé, ítara yó koumor uore eddur bórosa gorí no fare. Kiyá koum ibá ek thiañ dile ruwe, dui thiañ dile ári de de koum. Yián mazi koribar jinis ókkolor moidde dahá zar. Ba zará endilla ageloti tonzim ókkol gorér, za añára óibar ageloti gorér, ítara iín tojurba iín hásil goijjé de óibo. Yiánor, yáni koum ibár manúic, koum ibáye zará tarár nomaindagi goré, ítarare bálattu bála bodola donor moidde fisóne no táke. Samainno bodgumanir giyar moidde yiánor mazi koribar beci waze subut óilde de añárar mastor Muhibullah sáfor wakiya. Mastor Muhibullah sáb ibá Bormar moidde ki accíl, eçe zati ki goijjé, iín loiyóre ibáre mara giyé de no. Ze maribó ar yián nelonor, tahakik goronor ham Bangladec sorkar añárar no. Kintu ibáre beggúne ekkán hotá hoódde ki, ibáre cúdu maijjé de kiyólla, koumolla maser de tolla. Tóile añára hoitó saiyum de ki, ek to ki ítara lidar ókkole zeddúr eklas asé, ítarar uore bodgumani no goijjó. Dusára hotá óilde de, koume zeibábe endilla bodola de nizor muhsenin ókkolor, ei nozoriya yó ki bodola foribó. Jazakumullah khair. Arekkán hotá sual ziyán yián aiyé, hámaká añára kemfor moidde así, zará lidar ókkol asé, ítarare yó thani suniyóre kemfor moidde golai fellum. Yián no, yiánor ek hotá óilde de, ek to ki koumor uore bórosa gorá no za. Koum ibá alim jahel, alim mani tufi ola hoidde no, elomdar, kiyadot ola, ítar hoddúr dam, yián koum ibáye no zane. Koum ibár moidde tinnán jinis beci asé, gurbot, jehalot, fursot. Ei tinní jinise koumore beci borbad gorí félaiye. Ek to gorib, gorib ze akoloró gorib. Dusára óilde de jehalot, ítattú jehalot zettót asé, beci jahel. Koum ibár percentage or moidde beci jahel. To koum ibáye sáhebe elomor kodor no zane, sáhebe kiyadotor kodor no zane. Ítare ziyata rakónor duara faida ki óibo de? Ziyán oinno koum ókkole zane, oinno decór militari ókkole zuddór somot uggúa manúic, boro manúic dóra foille íbare mari no féle. Ji. Bolke íbar duara aró boro ham ki goré faijjum, yián kucíc goré. Ziyata raibólla, zinda dóribolla kucíc goré. Toi etolla biccác gorí no fare, jahel zettór moidde asé, ei hísabe koum ibár lidar ókkole, koum ibár tesára jinis ziyán óilo, añárar hañsé tin jinisor moidde ziyáne beci koumore nuksan goijjé, yián óilde de fursot. Añárar manúic ókkolor moidde ham nai. Fursot beci. Fursot beci. Gibot, somalosona, bodgumani ba layani giyar moidde. Alhamdulillah, Bormar manúic óile to homse hom digiri uggúa asé. Íba óilde de galir digiri. WhatsApp or kuna sibonor moidde, Rohingya duiyan sibonor moidde beci habil. Ekkán óilde de WhatsApp or kuna, e kuna sibi sibi galali goronor moidde e digiri. E kuna sibi sibi galali goronor moidde e digiri íba beggúnottú asé. Toi digiri íbare dur dam no diya foribó. Ar uáno zoruri no de ki hámaká lidar ze Europe, Amerikat táker, añárálla muklesana ham gorér, íbattú kemfot aita foribó. Kemfot ai tákile Muhibullah sábor moto bosóre ekbar atikká nizaile nizai faribó de. Europe, Amerikar moidde zare átir dát hísabe, zare siyasot hísabe dahá forer. Ham to asól siyasot hísabe óibo de no, siyasot hísabe ham no, yián beggúne hoi fare. Ítara siyasot zara gore, ítarare yó lage átir dát hísabe daháibolla. Te ehón Bangladecóttu Muhibullah sáb ekbar Europe, Amerika giyé de, Bangladecór sambadik ólor fosnor juab di no fare. Kiyé? Bangladecór wazire hárijiya A K Abdul Momene. Engori fosno mela diye zendilla niki cótanore fattór mare, engorí maijje. Kibábe gilo Bangladecóttu Muhibullah Amerikar maijje? Visa hone diye, ibá uggwá Bormaiya. Bangladec sorkare ki juab diye? No, special Amerikar dawotor maijje giyé de, ibálla visa no lage. En hoiyóre, ba laileyó, aiyó Amerikar zimmadarir maijje giyé en hoiyóre juab diya foijje. Etolla zoruri no de ki, muwakkel edde wokil ek zagat táa foribó, ei zagar maijje beggún zodi Bangladecót táile hótara beci. Ére hótara yián de ki ítara ói zaga ólor maijje foóñsi no faribó, ze zaga ólor maijje zaiyóre numayendagi gora foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, jazakumullah khairan. Añárar dase mufti sáb huzuror beci wazahati juab boyan loi dase beci dil kúci óiyi. Onottún arekkán hotá fusár lowa foribó de. Ehón duniyair dase fura duniyair hálat ól saile yián hotá ekini de ki, honó ekkán dece arekkán decóre kessú dobau dhali, mojbur gorí, en gor, on gor hoi gorai no fare. Kiyá zar bote te ziyánor giyán dec hísabe, ére kessú fura duniyair kessú niyom kanun asé. Kanun hísabe zargá te mustokil. Tóile honíkkare honíkka dobau di no fare. Há, albotta mocuwara maiddyome en goille gom óibo, on goille gom óibo, yián goró, no goró, ílla kessú fáisala gorí fare. Fáisala ín amolot no óiye. Tóile endilla ze hálot ódde óite gele, ehón filhal añárar ze Rohingya asé, ítarar hon obosta, mon mikká onottu, ítarar mustakbal keén óibo fán lage ze. Ar ítara to keén goron sa, keén goille ki gorí faribo? Hoillam bade mosola hól óibo. Alhamdulillah, beci cúndor sual. Añárar, asóle añára beggúne hoit fari de ki, zará kissú duniyair elóm rakí, duniyair nezamor elóm, takwini elóm, ibá rakí. To ibá dusára alami jongor fore, hás gorí zeéñtte lóti UN boinné, UN General Assembly zibá añárar hoi, ibá zeéñtte lóti boinné, ibá dusára jonge azimor moidde cekosto húrda edde zará fate, itarar mazkanor uggwá dewaror nam óilde UN. Amerika, Bartaniya, yarfore ze ki China, to endilla Frans, Rasia. E fañs decor veto power ódde, in itara fate ólor fokke accíl de etolla. Etolla UN or moidde cúdu fate ólor hotá sole. Hás gorí cekosto húrda Recep Tayyip Erdogan beci mati sar. Yáni fañs decor átor moidde fura duniyair manúicor tokdir wabasta tákon hoddé yián honódin ói no fare en hoiyóre e foijjonto hoyek boyan di félaiyé. Ziyánolla buli íbar fisóne sázis ól soler de yián gotá háliya niusor moidde aiccé, íbare zeno aiyédde elekcon óite óite zeno hotái di féli fare duniyaittú ba monsobottú. Accá. Yián gotá háliyar news, onorá honikka kéyal goijjón de óibo, beci Assaba Irakor uggwá boro peparor hawala diyóre beggún asíl. To hotá óilde, ei ze UN asé ba oinno giya ól asé, dec ól asé, zinor hañsé añára cekayot loi zai. Rohingya ólore engori marer Bormaiye, to itarar hók loi do giya goró, en goró, on goró, en hoi. To itarar kissú kanun zin asé, in kissú añárar mozlum ólor fokke asé, ar kissú bifokke asé. Zendilla niki añárar uore zulum or, Rohingya koumor uore zulum or, Filistini ólor uore zulum or, itara zane de ki itarar fiçor uore forer de gula barud in. To furer de itarattú. Fore Amerika edde European mamalik óle ba oinno country óle fore funer de itarattú furani nor. Há, itara insaniyotor buniyador uore kissú hotábattári tule. Maze moidde itara boiyóre resolution ól fas gore, karardad ól fas gore. Zendilla niki e foijjonto Filistinor mosolar uore 1967 lóti loi tokriban 80 foijjonto resolution fas goijje. 77 ne 78 fas goijje. Yiánor dara honó ekkán Israilor hanor uinoddo no lore. Uite zaleme zulum gorat asé, itara resolution fas gorat asé. Endilla alomi kanun ók, alomi giya ók, takot ók, itarar kissú beggúnor mojburi asé. Itara hoddúr zaiyóre ham gorí faribó, yián beggúne zane. Yián mane añí yián hoiddé no, hámaká itara zara siyasi etebare ham gore, Ítara behar en hoóidde no. Ítara átir dát, ibá yó laibo. Ke duniyaiye ehón buzí féladde, jihad namor honó jinis nái. Mozlume nizor hók loibolla ziyán goré, yíanoré Islame jihad hoó. Ar ekzonor zulum gorónor nam jihad no. Íte añáre maredde tolla aññí giyá loi, añár bíça hári loi féille, añáre mari nelai diyé añár górottú, ítar birudde mukawama gorón, yíanoré jihad buli hoó. Etolla Filistini tonzim ólore jihadi tonzim en hoó. Kintu duniyai ola óle ki hoó? Terrorist tonzim Hamas. Ehón Hamasore fura duniyaiye terrorist hoile Hamasottú yíanor honó gurutto donor, ahmiyot donor hotá no. Ene aññí dure mesal didde, oinno hás hotá hoitó zaiyum de yían nam no. Ek to ki duniyai ola óle yían no zane, fura duniyair kissú tejaroti ba safaroti mojburi ól asé, ziyánor duara ítara hoddúr zai faribó, yíano fura duniyaiye zane. Zalem ze zulum gorer, Borma terrorist hókumote, NLD aiyók ba fouji sorkar aiyók, ítara ze zulum gorer, ítarar zulumor moidde bair decor awasi báiye honó haz no goríbo de, yíano íte zane. Tóile beggín zodi zane de óile, mocuwar nan zodi wakiya de óile, enferadi toror beggín, lojik beggín thík asé, sóiyi asé. Kintu milaito gele ki ói zagói? Bedicá ói zagói. Ekkán fitthai no fare. Yíanor moidde ei Rohingya mozlum koum ibá goríbo ki? Rohingya koum ibáttu gorá foribó de, ítar uore zettór moidde Rohingya koumor fiçor uore mair forer, tóile ki gorí luwa foribó, iín ítattu báfa foribó. Ar zone báfe no, añárar Hoti Cáh huzuror zibá mochúr ceer asé, har gorure hone dúa dibo hoódde, ibá ekki Dec Bidec TVr hoó giyar moidde asé. To fúnile yó bála gorí, ei hísabe UN e ók ba Amerika ók, UK ók, honikka asól haz no goríbo. Asól haz ki gorá foribó? Nizottú gorá foribó. Nizottú goríle, zettór moidde waladator cómoi óibo, cúlha dhek mara nizor ham. Nizor ham. Te bairor gune beci kucíc gorí faribó de, kintu asól ham no óibo. Etolla buli asól ham nizottú zeén gorí fare, eén gorí gorá foribó. Há, átir dát hísabe lidar zará asé, ítarare yó hamot laga foribó. Ítara ói siyasi foram ziín asé, iínor moidde hámaka tuñí nizor haz goittó gile, nizor bíça loitó gile, hámaka tuáñre terrorist hoibó. Terrorist no, terrorist ki hoito, aññí nizor hók loidde. Tuáñra e foijjonto ki loi di faijjó? Ítarar giya mojburi ól, ítarar nakamiyabi ól, hékmotor sáñte tarár sámne tulí dóri nizor koumore terrorist honottú aró jongi atongbazi honottú basai luwan, yián óilde bair decor zará lidargiri asé, ítarar haz. Nizor hók lon, zeton marat táiba, eton cíkar gorat táibo. Yián óilde goto kissúdin age uggwá Naksal Maowadi zará hoó, to Bihar edde giya ólor moidde, fahár ólor moidde asé, íte ekkán hotá hoiyé. Hátiyar ibá tulíle maincé hók de de. Zeton foijjonto hátiyar no tulíba, eton foijjonto tuáñre hók no dibo. Te añár hotá kúlasa hotá óilde, ham e saidottú átir dát dá foribó, o saidottú hamó gorá foribó. Uzu oñlot gí no uçé. Uzu oñlot gí no uçé. Te ar ziín aññí o saidottú gorá foribó, zongol ola giya goríbo, iín bair decor no. Aññí Indiyar moidde tákir, Bangladecót tákir, kemfor moidde, tuñí edde aññí arsa goríbolla en hoóidde honíkkare en no. Yián boddumani no raikkó, beci añárar decót maincór akól beci saf to, endilla thaniyó no loiyó. E decór moidde no, bóut zongolot zaiyóre, tuñí age dec iánottú Indiyattu zogói. Indiyattu zaile Indiyar sorkar loi tuáñr loi edde añár loi honó taaluk no táibo. Añár decót añár zongolot tákiyóre zetodin basilam etodin ham goillám. Añár zalem zará añár bíça edde giya loi féille, ítar birudde zuddó goijjum, yián loiyóre, ei nozoriya loiyóre ham gorá foribó. Ehón yiánor moidde aró kissú sual endilla gorí boi táke de manúice, to huzur zará goler giya gorer, ítara to endilla endilla ó en hoór. Ítarar nozoriya hámaka, ó ítara to forikkár moto, ítara to cúndor maiya bani zagói, ítare en gorer, ítare en gorer. Aññí edde onek gom manúic zodi no zaidde óile, hámaka dec iánor luwa foredde óile, dec iánor hók hásil gora foredde óile, te eçe goille de ítarar mojburi óile de, ze aiyér ítare welcome gorí, íte kissú bone no sai. Há, toi íte ziyán bála haz gore, faharadari gorer ba eçe bútore zeddúr haz gorer, yián e koumolla gorer ni, ar nizor koumolla gorer ni, ar hórafi gorer. Maze moidde e suzuke zaiyóre íte golot haz gorer, maincór maiyafuain taner, yián gorer, uán gorer, yián ítar mojburi loiyóre íte zati toror gorédde. Eçé goillé de íte fórista no. Ítare uggúa maiyafua biya dito gele añárar decór maze forikkáre hoiyé ban, forikkáre ken maiyafua de, to maiyafua no dile kiyangor tor boni boi táibo né? Íta tiyó to biya gora óre, íte entú thani uggúa niye. Thani uggúa to maze niye, ó aze hode, añárar maiyafuain thaner ar sawale. Beggín bafi sinti yore, koum ibáttu ham gora foribo, koumor kaidin zara asé, ítarar befare bodgumani no gora foribo, nizottú ki zimmadari asé, yián goribor kucíc gora foribo. Aziyar kúlasa hotá eddúr. Allah samne oinno honó din endilla tazkarar toufik óile hoiyum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, jazakumullah khair. Ar mufti sáb huzure kafi tobsora, tazkara goijjé. Tóile hárek zonor tazkara hono fottí zonottú buzá táibo, fottí zonor muafek óibo, fottí zonottú háribo, en zoruri ó no, endilla óiye dó nái. No háribo, galali gora no foribo. Galali gora no foribo, tonkid gora no foribo. Asóle mufti sábor moksod ar añárar moksod honikiyóre tonkid gora, honikiyór bonnai gora, honikiyór tarif gora, dui tula, enten kessú no. Zin añárar elóm hísabe, añárar zankari hísabe, añárar híbira hísabe, zeddúr zehénot aiccé, tañá asé, pec goillám koumor hañsé. Pec goillám koumor hañsé. Zattú mone hoó te de asé, yíanoré fúnibo, gour goríbo, mone no hoilé ki ham ekkán gorí fare niya. Te arekkán ciz de asé, añí akérottú fura koumoré yían guzaric goríbolla saidde. Añára zibá uggúa gail súil diyar torika ektiyar goijjí, ezzone arezzone gail diya. Diploma hásil. Diploma hásil goijjí. Bidiyór sókolot ók ba odiyór sókolot ók, fólana fati endilla, dosana fati endilla. Te mufti sábe hoó fán, aró oinno oinno ulama ókkole yó yar age hoiyé, nitti hoóat asé, ar yían ekkán hákikot, yáni hár afrador mazé gom ó táibo, hóraf ó táibo. Tóile bekkún honó fórista no, ar de asé sáhaba keramor fuain no, iín Allah taala dairek asmanottú ekkubare fáisala gorí óre di feçáiye, endilla kessú no, ítara ekkán ettór ham goilló buli insán hísabe golti hámaká óibo. Yíanoré beci gorí tanile, súlaile, Urdu de asé, cáer ókkol uggúa cáer foribó, جو جلاتا ہے کسی کو وہ بھی جلتا ہے ضرور، شمع بھی جل جاتی ہے، پروانہ جل جانے کے ساتھ۔ Te mombattir de asé, oin dórai diyó de, fúta furat dibolla. Kintu éçe óto de onor sairó dhákor mombatti yó uri zargói. Añí gail diyum, añí ói kón toi ba añár fua, añár báina, añár nati, añár de asé honó ristadar. Ete hóraf mani gail diyóre honó mosola hól no óibo, bahár surot. Hóraf asé, hóraf asé de yíanoré buzái donor torika Islamor maze asé. Ulamaye keram ókkole ínoré barbar buzái de. Mowaiza hasana loi, cúndor alfaz loi, "Ó báiyain ókkol, bazi ókkol, mor fuain ókkol, nati ókkol, éilla no goijjó. Tuáñra goródde yián gom ham ni, kintu éçe fecáfor fúça uggúa forera. Ín dut accíl, fecáfor fúça foijjé de há no zaibo." Te endilla cánti muke, miça muke buzái dile onor hóraf fua gom óibar acá asé. Ítare gail dile gom uggúa asé de, ítara uddá ítare gana de tolla. Te hoddúr muúntu mikká duñriyóre hóraf óibar asé. Tolla gailor torika no, miça muke.